Nogo hwnkhe kunu paiya wng phaitiro. Naithok naithok collection. Belai kuphur wngjago ta ang. Tam belai naithok tong haya. Mokol kotor kotor khe. Tam bagwi sabi hai bilang sabi man ang. Thabu bai tiya bo. Ring mar kha hamjak kubui na amale. To bedsheet tinta, pink color kaisa, yellow kaisa. Nahare bos joton si cute bindi naithok suka. Ama bai kwnwi town berai tongwi hinwi thangna nai tonglai, chwng nogo tongna seler kahanwi. Teibo tungmani marwngno hwnka khe ba swrapsa town o berai tongwi lainai hinwi. Chwng kwnwi thangna nai tongkha, khe tang ya bo nogo tong songna kok. Cholo, naising late oi tongo ani mwkhang kosom khe. Chwng aswk koloma o se kwnwi no kosom bai kosom chumui thang tonglai, kawa wnglai. E kawa. Bo teibo kawa. Bo asol bo. Asol bo kosom, sut bo kosom, kamchwlwi bo kosom. Ani le to pink bo tongo. Bo thana aram nango phataro hwnkha hwnkhe. Nobar sibi tongo na ma phataro. Bwskango teibo aram nangkha. Watwi nobar hai wngwi. Max hapnai gena. Nogo hwnkhe kunu paiya wng phaitiro. Kom ta tupi sedama, totra gwnang jatma. Shed kwrwi shed. Biko phunukla. Naithok naithok collection. Ta mela chengkha paithakmani bebakno. Belai kuphur wngjago ta ang. Kun phan print kwrwi hai. Komna nai wan hwn chop oi komna. Naithokjak ang tei phano mo. Na da ma nana khe. Naithogo color bo naithok tongkha. Oro embroidery khaijak. Kotor kwrwi kha? Size kwrwi. Ukhui hai khe ah jaga ni tungma se phataro wngkha khe ah jaga thanda wngwi tongmani. Ama hwnkhe ui yang twi himwi thangkha. Ang khe yang twi side side twi himwi thang tong. Bo ang twi kwma tongma hwno. Salaiya haino ukhui o ang twi kaisa wainani tongmani twi paithakliya. Lai sai khe. Tei se thangwi paisi. Buko sa ama. Kwmajagwi de tongkho. Hai, ang twi himwi thang paikha. Kwmajagwi tongo ba, no phirogwi thang tong dula, rai tong bagwi. Ano naising tongwi ka jaga. Wngkha. Ang tabuk sai tongmani amani tiya kwmajakno hwnwi, amsa kwmajagwi tei se phirogwi se naitukna thang tongo ba ano. Nwng nukya de ba ama ano? Ang nono video o, mane video khaitwi twi sai twi himtwi twi sai tong ta. Ang no naha naha se khai tong. Bo kaisa online khe order rwnaimani size kwrwi kha aboni. Kwkhwi no saman ta order rwdi hinwi khe size kwrwi kha. Abo tabuk khe family store o nainani man hwnkhe ba twlang wngnai, hai khe ba twlang ya ta. Hai se berai tongo ba guri nai tongo ta. Sok paikha family store o chwng. O jaga nai tonglai, try khainai bo, mo bai mo. Omo nwng totra rok kasajak nani. Omo naithok kha tongphano. Omo size kwrwi ta. Omo naithok tama. Naithogo. Kanai jambo. Paili khe chwng kun paiya phaima se. Iko nahar. Online no maya wngwi paio bo. Bo kun paiya. No tongphur bo tam sati rang kwrwi thangliya hinwi hwno. Tabuk khe rang paiya no. Ano hwnkhe chwngno hwnkhe ano hwnkhe side hitiro nokni simi no. Oh, kuno ma sanya jat do. Nokha nala bono inji sikang sikang. Hwnjak male hwn tong tikhe nang sut bwswk man ba hinwi. Kwkwi bai sai rojak bwla ani sut kwrwi kha hinwi. Bwswk man sung tongha. Juta nai tong juta bo. Kolom twi sura sura khe. Mo hai se aram nangan laha ma. Tei srapsa berai tonglainai, ama se berai no soya bo. Nogo thang jinai so. Tam nogo phirok tonglai khe. Kwtwi pai thang jinai ja tabuk biscuit rok. Borok ma nai wngkha. Tam phalka. Chirikhogwi. Sidu. Tul paina hinwi phailai chwng. Ang khe ya purple hamjagwi tongkha ta. Ang kwkwi bai hamjaknani jani. Tam purple colour rok tubu hwnwi. Tamno naio bo khe. Amo thokjak amtwi rok hwnkhe. Tamo tokha rang lekha tongkha ta. Tamo online jodi hwnkhe. Riska naising tonglai tabuk. Yang khe riska kwrwi. O tamno nujak tongo. Thogo. Tam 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 sinjak hwnwi riska bai thang tonglai aswk jat ta. Kwkwi manda twlangya bun phano. Aro tamno bis minute sai rijak tongo. Nama? Thokya da? Ta kolom phaijak kono no. Kolom no sobo. Ang thanda wng tongkha. Tabuk khe no thanga wan jagan. Hai berai tongo thama rasni bai hilai. Iko nini bagwi. Amaya, amasi. Kwtwi simi chai tongo. Ei ja hari bono. Ang khe paiya, mo simi pai hiyo. Cute ya tamo. Ang nukgo masing simi nukgo ang painani hinwi tongo. Tin ma naithok mula kai. Nahar bono. Sumna nangya, kan nok. Pai hiyo. Borok simi pai tongo. Ang kuthum ma paiya. Tiki bai pai hiyo paisa. Iko amani mo khe kaisa mo kaisa twi hiyo. Iko mo kaisa twi hiyo. Oro offer rwi tongo 30%, hwnkhe bini mo kaisa 700 hai se kwlai sio. Three piece 700 hai se kwlai sio tamo. Mwchango. Tamni bini di ta amtwi colour hai mang bo amtwi colour mang kano bisi bak. Hwnkhe tai tam paikha hwnkhe iko mo kaisa piggy bank paidi hwnkhe ang. Hwnkhe tai khe kwtwi simi paidi. Tamo mwchangya tong, aisa mwchang tongo. Tamo. Eh, tamo kaisa nini nari. Nari colour nang bai se tab da na. Supuru. Iri star di tong supuru bo. Tei kaisa hwnkhe komo. Chumui nai tong tikha. Bugo yana halai te mwchang kha nai na. Mwchang bla. Mala kanjak yan bai ta hin nang da. Ang da town o tong phuru ang phan chana busung ya. Tama? Obo ani egg roll se, ang miya chini sori hamya wngwi chai miya na, tamjani wngkha bothra rok bo hai wng phikhi bikhe. Amse borok amno no, bo sabjano khaksa se paijak, bo sabjan rawi tola o khaksa se paikha, tabo amo tei khaksa sam tong. Aman jao, ang twi sa phuru, ang bo sungna tong. Ang tam bere phuru ama koi bar sungna tam chanai, tam chanai, tam chanai hinwi. Hwnba chaya hinwi phitru. Kam no hapai keng kan tanam sumon. Kuran gan ta sari. Tanggo. Apa hini me ya? Rongo kon na ang ne lengla na mun na. O bob sana mun joge ruti wakha tongo. Bangke khal khan jang man tabo. Masa khana. Ang video call khai phuru masa chong ba. Yana hala nang tam bwrwi naisik tong hala. Mokol kotor kotor khe. Kajal phulwi na bo. Phulbai tiri sundra mokol kotor kotor dang kha ani. Naisik tong kha bwrwi mokol kotor kotor khe. Haske ugo katar bai sitwrwi kajol. Phul twrwi. Kun dorkar wngya. Obo ta masan jalo buman bwsa se bo. Jalo pra. Ang simi se kaham, ang lungkha kun khaya. Hen dong roko. Jono khaksa tabuk. Parisian na rusri. Ora ma khe. Hey, nin sori da hamka. Ang da? Kisa kisa hamkha. Ika amani ri sok pai. 3500. Ani GPay o coupon tongo, ang o swkango coupon man ta, hwnkhe bini ri kaisa phano kwrwi kha kaham, bebak phursa thangbai kha satungo lamani, para o satung korang khe, mo pura sob cotton, ang phunuk lamo, aro. Sarigo ro ro hwnkhe. Bo hamjak su kati po bono. Chumthogwi ma tuku. Fitting bo thasong phaikha na? Be, naithokmani. Omo no ang asol bo hamjak sukha pura cotton, sob cotton mo. Obo. Tei 300 hai se ma rw na bai na. Coupon bai. Coupon bai nawi. Mane exact price hwnkhe buko aphuru 1200 tongmani na ma. Tabuk hwnkhe 1500 wng thangkha na. Swlaijagwi tongo offer phuru tei kisa kom kom khe phaio. Ma asol thasa sukha. Ni. Ani ri hwnkhe hamjakmani arama. Ang khusi khusi khe. Ang khusi khusi khe nai tongmano. Ang bo haino. Ri simi hamjago. Ya, mom tino. Ri hwnkhe hamjakmani. Ang aswk ri dam dum nangya hwnkhe kwbangma. Am nang miyani se mo hamjakgo ka. Miyani bo hanji paiti hi koi din jon tongna no se maliya. Offer rok, offer rok man paiti hi man jabo. Omo to phan thanda wngwi tong ta, obo, omo hai, omo hai ang print nukjak sole ri phi phalma jaga. O print. Phi phalma jaga bo miya o swkang kan phaimani pant no amtwi bwlaha, mane long. Omo ang print nukjak ama. Asol simi nukya ta jaga, bong rok asol kwrwi ta. O asol borok tei swlam rw hwnkhe. Tei nwng omo hai mung pai di cotton ni. Nwng omo bai se naithok kuku. Cotton ni bai. Nwng chumma bo omo haino chumo bisi. Haino ri no busia pai pai bo. Thasaka, thasaka. Nini bo sori hamkha hwnkhe kam khai sidi tini simi le. Ri pending thangkha kwbangma 2 din sori hamya bai no. Ang kwrwi hwnkhe yang bo sori ya hwnkhe handle kwrwi hai. Rai suri jak yang khe. Gari iko kwrwi hai. Gari ni iko yakung kwrwi hai. Brake kwrwi brake. Hi brake wng thango. Brake fail wngwi. Brake fail wng thangkha ang kwrwi ni bagwi. Sori hamya basi si maliya pura. Tam bagwi sori hamya wng saja man ang, ang ta dud chai miya. Amse ang dud paito hai tiro uslango coffee nwngani hinwi ta, nukhana video o ang ah jaga tiro nukha nukya semen tuphang gari pari bara hapuru dud paito haio ang adino duita dud. Ang abo si sigang bo dud chai miya wngwi sori o mai khe derajak si. Tuphano aswk om hai wngani hinwi sai miya ta bohok rok simi se dera dera o aswk om hai khe pura noromwi thangani hinwi sai miya teibo kwbang chakha hwnkhe tabukni phuru hwnkhe om teibo teibo gono belai Amul ni. Tei ang twi dalugya kharwi rw. Twi dalugya baino saka do twi dalugwi patla khe khaidi mwchang twi tai dalugya khai siri siri na haino rwjak khe rwkha gona kho hwnkhe ba chakhe waisuk patap se ma kwlai khe da. Tei sali ang dud jesphano di tei chaya. Ang dud ni manwi kun phano chai miya doi rok song cham bagwi no ice cream bo chai miya am bagwi no. Amtwi no ang dud ni chakhe. Sidra man ma sidra thangala. 2 din nambai na. Ana ma aswk khatang jagwi mangso paito he mangso mungso chai maliya. Abo. Abo. Joto se ta bahai ta man de, dahai ta man de, mangso ma tong siwang. Sombai mai se bo sombai. Sombai mai se ma tong si. Tin si sra si. Thabu bai tiya bo. Ring mar kha hamjak kubui na amale. Bono bo dukhung tong kha hwnkhe ri sim pai rwdi bo tei kun nangya. Rangsa ring sak nangya bo ri sim nango. Amrok, amrok bo hamjago to phai bo aboni se ri hamjago. Ang bo amtwi no. Ano bo. Ang amtwi hai ri rok dam dum nangya. Jeswk ang jeswk rang kom bai ri kwbangma aswk khusi, ri kwbangma aswk rungwi ma tubukha ang aswk khusi. The next day. Diganto song phaijak, Diganto song bai song Choitor maila nanya nang hwnkhe tini hwnkhe. Mama Diganto ang kwkwi khe university thangkha. Sira ang maya phuru naitok phuru kwrwi wngsao. Pai thangkha. Joto dogana no tongo. Ika. 2 foot ni scale naitok si naitok maya mama se naitok pairi mari si. Bini school dress paina pho. Mela start wngkha. Borok boi si tong ta phano. Hokasa sokpaikha hokasa. Juta bai hwnkhe thik no. Tungmani mar wngsuka sakani AC bo rwjakya. Tungsuka tungna hinwi. Lengo ang hai phuru mela phuru phaikha. Ih, mutari nari kutu mutari. Nan dengi painja mai mosteng. Nan mosteng denga nambai. Ang yam hai khe pherda cha hamjago. Omo sao, omo sa phano teisa. Tam chikon. Mo kaham ang khala. Omo nadi. Naina di chain rok kaham. Iyom naithok mama. Bwskango bo kaham khe swijak ko. Chikon tede. Obo wngkha ya phano. Omo kwchaya jat wngkha, obo wngkha. Oh, omo kaham tiya. Waterproof. Omo to waterproof sa mani hai. Nai man mama. Tongno. Oro twi chago. Tin bati twi gwnang. Tola kaisa kaisa gidi ba. Iko oro phano twi dai man hari sayo. Na bai khe sung. Eko bini amtwi se naijak ya mama, omo thasa khala. Naidi. Purse bag nai tong turu bai bini manta. Paikha bag bazar o chwng. Tabuk wngkha khe bed cover naina pho bedsheet. Tungmani aswk phiya kho bag rok. First day se kwlai wngwi tini second day. Mi anjima aswk kheno. Sombor jang kwchak torkha. Chwng khe lai phaimang phaimang phirok thang thang. Hai tamo machine rok naio. Aswk phungo se borok bangma no jaga. Omo naithoka to kuphur bo to phano. To phano kuphur naithoka. Khum. Cotton do din sai mama. Cotton do diyo. Cotton no, cotton yo. Bedsheet paibai kha metro em bazar hapgana tabuk. Ba jaga kwrwng suka. Lama se kwrwi yang kuna twi habwi thani so. Ulta uko em bazar bo cover sla. Bang lama muthup rwui. Bang lama muthup rwui se borok borok lama maya tabuk khe. Oro hapnani bo. Kari kari eksu salai gana. Biyang saka tangna naina phubo. Saka tang phailai nai hin logi san. Chalo chalo. Nang bagwi seman se yang ngamtwi rok phalo hwnai. Nang usu ang habwi thangana. He da? Tam samo kwkwi. Naithoka mo tula nai na? Mo thasa kha kwkwi. Ma am thasa kha. Aw to phan thasa kha mo. Iko mo thasa kha ta gari. Gari cute cute. He da, nigon to cute cute ya da. Iko police gari kwkwi. Abono. Colour. Ang kun paijaknai kwrwijak. Ang guri nai tong. Tiffin box rok hamjak tong phaio bottle rok. Flask lama ba. Pikachu le naithoka na. Sakani twi kwlai tong hai ko. Oro si aswk tonsu. 150, দেখালো ভাই, চালো, মাত্র 150। 100 taka jat paina nang ri, ang pai rwani. Phataro tungmani tungmani ma borok kwrwi khu. Tai dui tin din pore hwnkhe borok bangan mela nainani bagwi. Chwng first digi sogwi man bagwi aswk jam wngliya tini. Nogo sokpai mela mela khe ri khuluk nai tonglai singkha. Tungmani phataro. Iko bedsheet se hamjakha bedsheet. Ri kaham oboni. Iko bedsheet tinta, pink color kaisa, yellow kaisa. Hingke mokha carton gwnang mo kaisa. Oko sat ni ri se. Iko ang khe mosmis paiti hi. Ambo buy one get two free hinwi. Color ang hamjakmani se maliya kaisa. Mo color kaisa. Mokha jori gwnang. Red color. Iko yomo jotoni se asol naithok khe mo. Nanan banda parimani. Khum gwnang. Rebo, ribo amtwi jat mo. Are bo jotoni se cute bini ri naithok suka. Thasa suka. Wah, to ta kaisa sungbai de kwkwi. Iko, iko, iko. Wow. Naithoka.